On a dit on va commencer par l'exercice numéro 7. On va déterminer les limites en plus l'infini en moins l'infini. Je crois que des mots l'énoncé, mais comme je crois que des mots l'énoncé, je me rends qu'à chaque fois, j'allais l'énoncé, l'éditeur d'équation ou juste atteigner l'expression. Donc, les limites qu'on va calculer, limite fait plus l'infini ou fait moins l'infini à chaque fois. Allez. Donc, on a la limite en plus l'infini d'exponentielle moins 3x, ça colle. Voilà. Fait le plus l'infini. Là, on analyse un petit peu cette limite-là. La limite lorsque x tend vers plus l'infini d'exponentielle moins 3x, a priori, x va tendre vers plus l'infini. Mais il faut que l'exponentielle change là-dedans. Moins Moins 3x. Donc, 3x. ça devient quoi? Moins l'infini. Accolé. Moins l'infini. Donc, l'expression, il faut que l'exponentielle, elle tend vers moins l'infini. L'exponentielle, elle tend vers quoi? Limite fait le moins l'infini d'exponentielle x, ça vaut combien? Zéro. Ça vaut 0. Accolé. J'ai tout arrêté. Ben, Pour il que est quand d'accord au moins la. toi les plus infinis. Rakaz la quantité, il Ben, faut que pas les moins que ça. la quantité, il faut que l'exponentielle. Si elle tend vers moins l'infini, l'exponentielle mtaha, c'est égal à limite mtaha, ça vaut 0. Fhemtchi l'maqsoud? Dès qu'on dit une quantité, je vais l'appeler mouche x, je vais l'appeler u. D'accord? Donc, si u tend vers moins l'infini, donc exponentielle u tend vers 0. Fhemna? Maïl hne, U, je connais. C'est qui U? U, je connais. Il y a moins 3x. Moins 3x. Ben, d'abord, moins 3x. Monsieur, tu as le tableau, monsieur. Max chauffé, tu es. Là, chauffe qu'il fait qu'un petit Ah, peu, chauffe. ça marche. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Une seconde. Partager l'écran. Voilà. Chauffe, t'as ouf tableau. Ouais, c'est bon. Mais regardez bien. Il y a moins 3x. Que vaut sa limite en plus l'infini? Bon, l'infini. Moins l'infini. Donc l'exponentielle, ça tend vers quoi? Ah, on a moins l'infini, voilà. Ouais. Moins l'infini. Donc son exponentielle tend vers quoi? Bon, l'infini. La. La quantité faut que Non, l'exponentielle tend vers moins l'infini, l'infini, zéro. l'exponentielle tend vers Zéro, quoi? zéro, Vers zéro, zéro. zéro, Zéro. zéro. Voilà. C'est clair? Et si Ouais. on fait la même chose maintenant, mais la limite en moins l'infini, de la même quantité, c'est clair? Si la limite devient fait moins l'infini. D'accord? X tend vers moins l'infini, moins 3x tend vers quoi? Plus l'infini. Plus l'infini. Ou la quantité qui tape de four que l'exponentielle tend vers plus Plus l'infini, que vaut l'infini. sa limite? C'est égal à plus l'infini, ça. Plus Plus l'infini. l'infini, très très bien. Comme qui fait, on analyse la quête. Oui, monsieur. Voilà. OK? Et des l'autre. Oui. Passons. Même si vous le faites. L'expression le club Hachemé. Exponentielle x moins exponentielle moins x. Exponentielle x moins Moins exponentielle moins x. exponentielle. Là, la salle d'attente. Admettre. OK. Ben, allez, donc, on a. La limite en plus l'infini, bien sûr, on a de exponentielle x plus soit la moins. Juste. Moi, monsieur, moi. Moins exponentielle moins x, c'est ça? Ouais, moins exponentielle moins x. Moins exponentielle moins x. Ouais, c'est ça. Mais, ah, c'est déjà bon, c'est réglé. X tend vers plus l'infini. Donc, exponentielle moins x. Ça tend vers quoi? Ça tend vers?
plus l'infini. Plus l'infini, très bien. Donc, on a heavy, ça tend vers plus l'infini. Moins x tend vers quoi? Moins l'infini. Moins l'infini. Donc, exponentielle moins x. Plus l'infini. Youssef, on a eu de la quantité. Moins 0. Il y a une quantité pour l'exponentielle tend vers moins l'infini, l'exponentielle tend vers 0. Ou il y a une quantité pour l'exponentielle tend vers plus l'infini, l'exponentielle tend vers plus l'infini. Donc, le cas terme à l'ENS tend vers quoi? Vers 0. D'accord? Je vais l'étendre. Plus l'infini moins 0. Ça donne quoi? Plus l'infini moins 0. Plus l'infini. Plus l'infini, ça. Voilà, plus l'infini. Voilà. Bon. Oui, ouais. Maintenant, on va faire la même chose, mais juste limite, je dois les filer. Je dois les filer moins l'infini. Neuf, c'est quantité. Donc, on a dit, les deux, l'exercice 12 sur quoi. Calculer les limites, plus l'infini, fais le moins l'infini, des expressions suivantes. Ben, la limite, fais le moins l'infini. Exponentielle x tend vers quoi? 0. Tend vers 0, ça arrête. Ben, moins x tend vers quoi? Plus l'infini. Ou l'exponentielle moins x, partage-toi. Moins l'infini. Attention, Youssef. C'est moi, toi, les moins l'infini. Orzol. X tend vers moins l'infini, donc moins x tend vers quoi? 0. Qu'est-ce que c'est 0? Plus l'infini. Plus l'infini. Qu'est-ce que c'est moins, moins, moins? Alors, quand on a x tend vers moins l'infini, on l'est moins x. Plus l'infini, on l'est. Bah, plus l'infini, il y a quelque chose. Ou l'exponentielle fait plus l'infini et chez Atina. Plus l'infini. Plus l'infini, ça. Ben, où est-ce qu'on a l'autre? On a déjà qu'on a l'exponentielle. Où est-ce qu'on a moins? Il y a des colles là. هذه كلها موان اكسبونونسيال موان زيكس شتوال موان قدام بلس لانفيني سادون موان زيرو موان لانفيني دونك تعطينا موان لانفيني تشوفوها موان لانفيني اي مش شكوا قلت لك موان لانفيني انا تحكي على الكل انت انا نحكي على الكل على اكسبونونسيال موان زيكس بار دونك هذه باش تولي موان لانفيني دونك زيرو وتزيدها موان لانفيني تعطينا موان لانفيني موان لانفيني تخي بيان اسكو سي كلير نسأل tout le monde اللي معنا الكل. Est-ce que vous avez compris comment on a calculé ces limites là? Juste l'autre année, limite de x tend vers moins l'infini, exponentielle de x moins exponentielle moins. Mariam, هكا ولا مريم معايا تبع. On a x tend vers moins l'infini, c'est ça? Ben, ش عندي لهنا عندي في البارتي الاولى exponentielle x. Exponentielle x déjà c'est une forme usuelle. Exponentielle x fait le moins l'infini, sa limite vaut combien? Vaut 0. Ah, quoi, là? Oui. Maï, ou là? Ben, le fait est exponentielle moins x, mouche exponentielle x. Nabdeo, x qu'on attend vers moins l'infini, moins x, je toile. Marie. On a x tend vers moins l'infini, moins x. Voilà. Il y a qu'un x tend vers moins l'infini, moins x, c'est l'opposé. Je suis allé. On va être le signe, voilà. Tu allais plus l'infini. Ou l'exponentielle fait plus l'infini, voilà. Ou l'exponentielle fait plus l'infini. Plus l'infini. Il y a tiens plus l'infini, tu vois. Donc, exponentielle moins x, tu as dit plus l'infini. Moi, je fais ma côté, ma signe, moi. Je suis toile, moins plus je toile. Moins. Donc, 0, dis à moins l'infini, je te le Moins l'infini. Ou fait, donc limite à la moins l'infini. C'est clair? Ouais, c'est clair. Allez, voilà. Ce que je veux que vous, ce que vous devez retenir, tabarnine. Juste un petit tableau blanc, je n'ai qu'au fil. Chauffe, quand tu calcules une limite, la règle pratique, ça ne va pas, surtout pour souris ou les taïts. Une limite d'une quantité. Voilà. شعلينا فيها الليميت فين يهمنيش فيها فين اما يهمني في الكونتيتي هذه اذا كان الكونتيتي هذه التون فيغ موال انفيني
دونك الاكسبونونسييل نتاعها شي يعطينا 0 يعطينا 0 باه وكيف كيف عندي اون ليميت بو امبورت في ما يهمنيش فيها فين في اي بلاصه بو امبورت لو اكسبونونسييل كيف كيف اون كونتيتي اذا كان سيت كونتيتي لا تنفير بلس لانفيني داكور دونك شنو تطلع ليميت بلس لانفيني صحيح دونك اللي يهمني مش وين الليميت ها سو كي هو فوق الاكسبونونسييل وين ماشي معناتها الكونتيتي اللي فوق الاكسبونونسييل هي اللي باش تحكم الريزولتا قداش تو فوا اه انو يل تونفير بلس لانفيني راهو الاكسبونونسييل نتاعها يعطينا بلس لانفيني كان يل تونفير مو لانفيني راهو الاكسبونونسييل نتاعها يعطينا زيرو زيرو هذه هي الحكايه مفهوم فوالا Je reviens. بيه. اه سيدي نمشيو باش بسياس ما هو في اللي في البلس انفيني ولا لا الليميت نتاع اكسبونونسييل اكس بلس انفيني قداش بلس انفيني بلس انفيني والاكس في البلس انفيني قداش بلس انفيني بلس انفيني هكا ولا بلس انفيني و بلس انفيني سكو سي اون فورم ديتيرميني بلس انفيني وتزيدو بلس انفيني اش تلقى مش فورم بلس لانفيني دونك بلس لانفيني وفا فوالا دونك سي سي ليميت تري تري سام فهمنا ترا نعملو طلا تاو في لا ميم اكسبريسيون مي ليميت وين في المولا فيني مولا فيني هادا نشوفو كيسكو سافا دوني زيرو لا ليميت ها باش نشوف نثبتو فيها زيرو ولا اكس كيسكو نو دون في المولا فيني مولا فيني مولا فيني و اكسبونونسييل اكس في المو لانفيني زيرو زيرو دونك مو لانفيني وتزيدها زيرو اش تلقى مو لانفيني مو لانفيني اوف واضح واضح سي ساب نتعداو اللي بعدها وي وي اللي بعد امشي يوسف ترى من اللي عليه اكسبونونسييل دو اكس لحظه برك دونك عندنا ليميت اون بلس لانفيني دو اكسبونونسييل 2x ben hein بلس اكسبونونسييل دو x بلس اكسبونونسييل x بلس 1 هاي بس ترا اون اناليز بتيت ا بتيت اون va voir ce que c'est quelque chose de difficile ولا لا قلنا x tend vers بلس لانفيني صح ولا لا وي 2x اش تعطينا بلس لانفيني بلس لانفيني دونك الاكسبونونسييل نتاعها اش يعطينا بلس لانفيني هاي ياسر هذا هي بطبيعتها بلس لانفيني صح ولا لا لانفيني بلس لانفيني تزيدها بلس لانفيني وتزيدها 1 اش تلقى بلس لانفيني تري بيان واضح سامب يا حتى شيء وي باه باسون نفس الاكسبرسيون مي فين تو moins l'infini fait le moins l'infini ben même si au CSI donc x tend vers moins l'infini 2x 0 allez 2x 2x x tend vers moins l'infini 2 fois x je t'attire plus allez 2 fois x sera au x au carré 2 qui te donne moi fait moins l'infini je t'attire مو مو لانفيني عطينا مو لانفيني ان ريال ليش قلت زيرو اي زيرو باش نحكي على يا يوسف ما تزربش تبعني ديما بشويه نسال على اه باهي فهم اه واضح على خاطر واضح بيك واضح اكس تونفير بلو مو لانفيني 2 اكس تونفير كيف كيف مو لانفيني والاكسبونونسييل في مو لانفيني اش يعطينا تي زيرو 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 وهذا اكسبونونسييل اكس واحد اش تعطينا في مو لانفيني زيرو زيرو دونك هذه زيرو وهذه زيرو وهذه 1 دونك شتطلع ليميت 1 0 plus 0 plus 1 ça vaut 1 ça va oui voilà
باه ها سيدي اللي بعدها ايش عندنا اكسبوننسيال 3x اكسبوننسيال 3x اي موان اكسبوننسيال دو x 3x موان اكسبوننسيال x موان اكسبوننسيال x هاي ياسر باه ترى نمشيو بتيت ابتي نشوفو كيس كو سا دون Ah, c'est dit. X tend vers plus l'infini, donc 3x t'atine à Kadesh. Plus l'infini. Donc l'exponentielle m'te haché à Tine. Plus l'infini. Hé, l'esr. Allez, je vais marquer ça. Donc, on a un rébus t'atine à plus l'infini. Ou exponentielle x, c'est libre. Plus l'infini. Plus l'infini aussi. Ha, colle. Lek, un problème, c'est chenier. Le problème c'est bon, la belle à moi. Aïwa, ma binette, je fais ma. Signe-moi, hakole. Moi, Sam. Animal infini. La barque. La hakala kulu wahda wahda. Plus l'infini, plus l'infini, binette, signe-moi. Moi, je suis désolé de faire le potentiel en facteur. Haoujik, bishoy, bishoy. On parle de kata. On a le kawli shkeliye, c'est un terme. Chofu, c'est un subhaja. Wakti, t'es sebe limite. Tu analyses mbaad. T'arf, rouhok. Quel changement, quelle technique tu vas utiliser, que ce soit factorisation, ou la tête d'affaires racine, par exemple, conjuguée, ou la lihoua. Matarmish rouhok directement, tu transformes. Ça a tête de limite, c'est là. Il suffit de la calculer tout banalement. Donc, l'hnechni et l'ishkele, un dit plus l'infini ou binet om sinu moi, deux plus l'infini, binet om sinu moi. Un dit plus l'infini, moi l'infini, c'est une forme indéterminée. Donc, l'hal qui m'a calme votre camarade, qu'est-ce qu'on doit faire Chnam. Exponentiel en facteur. On peut mettre exponentiel x en facteur. Tu n'as pas exponentiel x en facteur, ça m'a dit. Exponentiel x en facteur. Je suis quoi de neuf entre parenthèses, bien sûr, Mouchela. Je suis quoi de neuf entre parenthèses. Le n'a dit exponentiel 3x. Il y a exponentielle x en facteur, c'est quoi tu fais blast Exponentielle 2x. Exponentielle 2x. Comment je fais ça Lélé, non. Non Lélé, ça va. Ça va Alors, quand tu as exponentielle A fois exponentielle B, et exponentielle A plus B, on fait la somme. X plus 2x, t'atteins à 3x, tu vois Bah, fais-moi quand tu as exponentielle x, je te redonne là. 1. Très bien. Mais on analyse ça. À l'intérieur de la valeur absolue, c'est égal à quoi la limite? Allez, on essaie d'aller un petit peu vite. Ouais. Exponentielle 2x, ça donne quoi? Fait le plus l'infini. Plus l'infini, moins 1. Plus l'infini. Plus l'infini, bien sûr. Plus l'infini. Plus l'infini. Plus l'infini, c'est un moins 1. Un réel, l'infini qui dit du réel, mais pas d'alche. Ou exponentielle x à l'extérieur. Ah. Plus l'infini. D'atina kif kif, plus l'infini. Ou le produit, l'infini oui. Fois l'infini, est-ce que c'est une forme indéterminée? Non. L'infini fois l'infini, dit mal l'infini. Hatta ken les signes, kif kif. D'accord? C'est pas une forme indéterminée. Donc c'est égal à quoi? C'est égal à plus l'infini. Et voilà. Et donc les deux simples. Ils sont. Nafs l'expression, mais on va calculer la limite maintenant. On a dit fin. Fais-le-moi l'infini. Voilà. Et donc, la limite, fais-le-moi l'infini. On analyse un petit peu. X tend vers moins l'infini. X tend vers moins l'infini. Donc, 3x tend vers quoi Moins l'infini. Moins l'infini. Moins l'infini. Ou l'exponentielle fait le moins l'infini qui est salé. Zéro. Zéro. Ou exponentielle x ou had, des cartes à dèche. Zéro. Donc, 0 moins 0, ça donne quoi? Zéro. Zéro. Très bien. Ça va? Oui, ça va. Je connais Mouchmane. Léle, ça va, je connais Moujoubi. Ça va. Très, très bien, très, très bien. Ben, oui, nous sommes là. Voilà, nous sommes là. L'F, l'M plutôt. Hein? F de x, c'est ça. Ben, il est exponentielle x plus 1 sur exponentielle x plus 2. Ben,
Allez, donc je vais juste écrire. Donc, quel ada, on a deux limites à calculer. L'une fait le plus l'infini, l'autre fait le moins l'infini. وقبل ما ندخل في الكالكول والحسابات والحكايات ساعة نثبتوا اسكو سي اون فورم انديتيرميني ولا قلنا عندنا اكسبونونسييل اكس بلس 1 سي سا بلس 1 اكسبونونسييل اكس بلس 1 واللوطا اكسبونونسييل اكس موان 1 بلس 2 بلس 2 اوكي allez petit à petit quelle عاده Regardez. On a exponentielle x, quelle est sa limite fait le plus l'infini? Plus l'infini. Plus l'infini. Ou, donc exponentielle x plus 1, ça donne quoi, Hébé? Four. Plus l'infini. Plus l'infini. Donc, four plus l'infini ou l'autre? Plus l'infini. Plus l'infini. Forme indéterminée. Très bien. L'infini sur l'infini, déjà, c'est une forme indéterminée. Indéterminée. Je connais Atina Al-Haltra. قلنا كيش كون نعملو كسر تاع الاكسبونسييل هذيك فسر لي فسر لي كيما يظهر لك نخرجوا الاكسبونسييل في كسر حتى هو نخرجوا الاكسبونسييل في كسر هكا ليه ما تي نعرفها ما عادش كيف فسر مل عليا باي كيس كو جو دو ايكريغ ها باش نكتب انا لا ليميت وين هي لا ليميت اون بلوس لانفيني مل عليا جوست كيس كو جو دو ايكريغ حتى نحكي وي معلش باي شكون عنده اون ايدي ما يسالش ها يا جماعه شكون السبب في خاطر مره قلت لنا بروفيتنا نخرج الاكسبونونسييل في كسر حتى هو ونردوها كلها كسور اي كلها كسور تتدير دونك فسر لي من ما من اللي عليا نكتب انا بالخطوه بالخطوه باه اسمعني ملي حتى نعطيك اون استوس صغيره شكون السبب في الفورم انديتيرميني الفوق واللوطا لانفيني لا اي ما مش لا شكون الكونتيتي اللي عطاتك الانفيني الاكسبونونسييل اكسبونونسييل اكس نحط اكسبونونسييل اكس اون فاكتور دونك نحط اكسبونونسييل اكس اون فاكتور الفوق والوطا باه فما اون ريغل جينيرال باهي الريغل جينيرال اللي هي شنو هي استنى يظهر لي باش تقص اذا كان باش تقص باش نعاود نبعث لكم خاطر ما 40 مينوت هي الوحده اذا كان قاصد نبعث لكم اليوم وحده اخرى فهمنا باه اللي تحطوا اون فاكتور اللي تحطوا اون فاكتور تقسم عليه فهمت توا اللي تحطوا اون فاكتور فوالا مثلا اكسبونونسييل اكس كي تحط انت اكسبونونسييل اكس اون فاكتور باش تقعد اكسبونونسييل اكس على اكسبونونسييل اكس اللي هي 1 هكا ولا لا؟ بلس لهناش عندي 1 ولا لا كي تحط اكسبونونسييل اكس سور 1 ولا 1 سور اكسبونونسييل اكس والا اكسبونونسييل موان اكس لا ميم شوز داكوردو فهمنا لا ميم شوز اون فالا فير في لوطا دونك شنو هي الديفيرونس بيناتهم فما 1 لنا ولا لنا فما 2 وي هذيك لا سول ديفيرونس يعني في بقعه ال ا باش تولي 2 2 فوالا دونك جوست هذه باش تولي 2 باه ولات فما اكسبونونسييل اكس اون فاكتور في النوميراتور وفي الديرميناتور هذه وهذه كيسكو اون بو فير لهنا اون فا كوا اون فير كوا اون فا لي سامبليفي بون ردوا بالكم السامبليفيكاسيون اللي بالعربي الاختزال كان كي تبدا عندي برودوي باش نجم نختزل نجمش نعمل الاختزال وهي موجوده سام مثلا نجيش لهنا فاسخ اكس و اكسبونونسييل اكس و اكسبونونسييل اكس سي انتردي فهمت توا كان كي تبدا واحد دونك ما حاطش اكسبونونسييل اكس الفوق ولوطا اون اناليز اونكور اون فوا قلنا اكسبونونسييل اكس اون بلس لانفيني كيلي سا ليميت بلس لانفيني اه وعدد سور لانفيني زيرو ان سور لانفيني سافو زيرو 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 واحد دونك الفوق اش تقعد لنا؟ اه هذا ان سور اكسبونونسييل اكس ان سور لانفيني زيرو بلس ان دونك ان ولوطا دو سور لانفيني زيرو زيرو aussi plus 1 1 donc 1 الفوق و 1 اللوطا ça donne quoi 1 très bien واضح oui
مازالونا 7 مينوت اذا كان قصت نعاود نرجع للجروب ونحط لكم اليان جديد نتعداو لا ميم كونتيتي في المولافيني باهي زالي فوا سي سامبل ماشي صعيبه لا ليميت اون مولافيني اكوا تيغال لا ليميت في المولافيني ديكسبونونسيال اكس 0 0 دونك 0 بلس 1 سا دون كوا 0 0 بلس 1 1 1 واللوطه كيف كيف اكسبونونسيال اكس بلس 2 قلنا اكسبونونسيال اكس تعطينا 0 دونك بلس 2 تعطينا 2 دونك شتطلع الليميت 1 سور 2 1 سور 2 1 فوالا سي تيغال 1 2 واضح واضح كلير باه اون باس الليميت اللي من بعد الاخرانيه يظهر لي في الاكزرسيس موان 2 موان 2 اكسبونونسيال اكس فوالا الله تبارك دونك ليميت قلنا في البلوس انفيني دو قلنا موان 2 اكسبونونسيال موان 2 اكسبونونسيال اكس Sur 1 plus exponentielle x. Sur 1 plus exponentielle x. 1 plus exponentielle x. Ben, allez, rapidement, Hadi, ça donne quoi? Le four. Plus l'infini, moins l'infini. Moins l'infini. Le four, toi, les moins l'infini. Exponentielle x, l'infini. Plus l'infini, fois moins l'infini. Ou l'autre? Plus l'infini. Plus l'infini. L'infini sur l'infini, déjà, c'est une forme indéterminée. Indéterminée. L'autre, on peut mettre. L'exponentielle en facteur. Ça, c'est. Exponentielle x plus 1. Exponentielle x en facteur, on va obtenir ça, le numérateur. Bah, la barque. Donc, c'est égal. Limite. Donc, l'autre, on va voir ça. Ou le four, tu as qu'il a moins 2 exponentielle x. D'accord, les Mais, ok, déjà, il y a déjà simplification. Ben, on va simplifier par exponentielle x. Ça, ou le four ou l'autre Oui. Et on recalcule. 1 sur l'infini, il y a des cadets statines. 0. 0 plus 1. 1, moins 2 sur 1, c'est égal à quoi? Moins 2. Très bien. D'accord. Ben, maintenant, on passe la même quantité fil moins l'infini. Voilà, donc fil moins l'infini, exponentielle x, ça donne quoi? Fil moins l'infini. 0. 0 fois moins 2. 0. 0 fois moins 2. 0. 0. Ou l'autre 1 plus exponentielle x, c'est 1 plus 0, je t'attends. 1. 1. Donc 0 sur 1, Kadesh. 0. 0 sur 1, c'est égal à. Mais 1 sur 0, 0 sur 1. Donc c'est égal à 0. Ben, donc ça va couper. D'accord, ça va couper. Donc je vais relancer une deuxième. Prof, Abaka, prof, on l'équipe, vous êtes clair. Prof, ok. Maintenant, à fond. On va commencer. Donc, la suite de l'exercice, comme on a dit, on va passer à l'exercice 8. Calculer les limites, en plus l'infini, des fonctions suivantes. Youssef, quel âge tu as l'énoncé? Oui, voilà, juste me l'aller. Donc, on a des limites qui coulent en plus l'infini, d'accord? Limite en plus l'infini. Obligé de téléphone là, je crois que c'est un des Excusez-moi. Juste. La couleur. Mais là, allez, Youssef. X au carré. Mais, X plus X au carré plus 2. Plus 2. Moins exponentielle de X. Moins exponentielle de X. Moins exponentielle. Très très bien. Ouais. Allez. On commence comme d'habitude. Donc, x au carré, donc on a une partie polynomiale si vous voulez. Limite, elle est simple. En général, mon nombre de plus degré. X carré plus 1, ça donne quoi en plus l'infini? Plus l'infini. Plus l'infini, c'est simple. Exponentielle x aussi en plus l'infini, je t'attine.
Plus l'infini. Mais vous avez remarqué, il y a un sinuement binet, ma collègue. Donc, plus l'infini, ma l'infini. Donc, ça donne quoi? Plus l'infini, ma l'infini, tu as une forme indéterminée. C'est pas une forme indéterminée. Indéterminée. Il y a plus l'infini fois moins l'infini. Elle dit que c'est égal à moins l'infini. Mais lorsqu'on a une somme ici qui m'a haka, ça c'est une forme indéterminée. Voilà. L'exponentielle en facteur, Harjo. Ben, on va voir ce qu'on peut mettre x exponentielle x en facteur. Wahada wa illa, est-ce qu'on a un autre truc plus simple à faire? Ben, donc, on a une idée à part hoto exponentielle x en facteur. Et nous d'accord, on va voir les limites. C'est plus l'infini exponentielle x, ça a deux limites. D'accord, les d'accord, combien on a x. Tu vous fermes l'année. On a un cabre choix et puis je. Adoma les connaît nous faire marbillé. Adoma les limites usuelles de la fonction exponentielle, les maktoubines de l'arbre. Vous les voyez? Donc, fait plus l'infini, on a deux limites de l'exponentielle x. On a ou bien exponentielle x qui tend vers plus l'infini, ou bien exponentielle x sur x en plus l'infini qui tend aussi vers plus l'infini. Donc, que ce soit exponentielle x ou l'exponentielle x sur x. On dit, n'a-t-il comme. Ok, si vous voulez, d'abord, quel que soit, donc là, en calculant la limite en plus l'infini, la limite en plus l'infini, c'est exponentielle x sur x, c'est égal à plus l'infini, ça c'est une forme usuelle, on a fait le cours. Mais on peut faire une extension de cette limite-là. C'est-à-dire, la limite en plus l'infini de exponentielle mouche x barque, nx. Nx, oui. 2x, 3x, 5x, 8x, d'accord, divisé par x à la puissance p, divisé par x au carré, par x au cube, peu importe, le n ou le p sont deux entiers naturel, bien sûr, arqué à la n différente 0, bien sûr. Deux entiers naturels quelconques. Et limite, toqadima plus l'infini. Bon, je n'aime pas le gmara barcha, mais, hotta qa'da dima l'exponentielle, limite mta'o hiya li t'ghlib. T'ghlib aïe puissance mta x. Dima, l'exponentielle l'emporte. C'est clair? Ma aïe fonction okhra. Mouch qu'ultima la quantité hiya li t'haddad. N'am? مش قلت لنا الكوانتيتي هي اللي تحدد باه انا شوف شنو نحكي لهنا على ان اكس هذه تعطيك ديما بلس لانفيني و اكس على بويسونس بي ديما تعطينا بلس لانفيني هذه ديما فورم انديتيرميني هذه لانفيني سور لانفيني هذه تتخدم اكزاكتومون كيما اكسبونسيال اكس سور اكس يعني عندهم لو ميم ريزولتا يعني زوز يعطيونا قداش بلس لانفيني بلس لانفيني علاش قلت انا الكلام هذا هاو باش نفسر لك علاش نرجع انا لهنا للليميت لهنا اللي نحسب فيها regardez qu'est-ce qu'on va faire donc c'est égal à toujours على فكره باللي وقت تكتبوا تبداو تحسبوا في الليميت ديما مادام ما حطيتش الريزولتا ديما تكتب لا ليميت دو كذا ما تنحيش كلمه ليميت كان كي تحط الريزولتا في الاخر D'accordo. Ben, regardez qu'est-ce qu'on va faire. Je vais pas mettre x au je vais pas mettre exponentielle x en facteur. Je vais mettre x au carré en facteur. X. D'accordo. Ben, x au carré non. Ou la x. X. X ou la x carré. La mahala c'est ce qui fait. On a on les analyse toujours de la même façon. Ben, d'abord on met. Mais je connais le retour en facteur. Nous sommes allés où elle est. Quand x carré, puis beaucoup x carré, tu vois, x carré sur x carré. كانت 2 اش تولي بلس ا اكس كاري 2 سور اكس كاري صحيح اللي نحطوه في فاكتور نقسمو عليه موان كانت اكسبونونسيال اكس اش تولي تولي اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال كاري فهمنا ولا باهي انا عملت كيف ماشي اما بالاكس خاطر ظهرت لي اسهل اما باش تقعد الاكس في بقعه الاعظم شيء مش تقعد لك في بلاصه ال1 اكس هكا ولا لا
هكذا كي يقول x مو plus l'infini معنى plus l'infini فوا plus l'infini plus l'infini نفس اي ما بابا تنساش هذه قداش تعطينا هذه قداش اللي ميت نتاعك plus l'infini plus l'infini صحيح d'accord اي مس قدامها سي استنى يا وجاي قدامها سي نيمو ولا لا لا سي فو بلي سي فو بلي جماعه اللي قاعدين يضحكوا بالله سي فو بلي s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît اللي عنده حس بحذاه s'il vous plaît نسمعوا بعضنا ما نتكلموش مع بعض مش انا ما نعرفش شكون اللي سمع حس ما نحبش نحطكم وين نحبكم فما اون انتراكسيون بيناتنا دونك s'il vous plaît بلاش حس مش نسمو بعض باه دونك نكمل دونك قلنا اكسبونونسيال اكس ود اكس كاري تيغال بلس لانفيني 2 سور اكس كاري قداش تعطينا 2 سور لانفيني سافو كومبيا سافو 0 0 هذه سي تيغال 0 قعدت لنا لهنا يوسف انت كي حطيت اكس بركه اون فاكتور مش تقعد لك لنا بلس لانفيني اي ولا هنا مش بلوس لانفيني قدام سيني موان شتولي مسيو سامحني شفت هيك الاكسبونونسيال اكس سور اكس او كاري باش تولي اكسبونونسيال اكس سور اكس برك لا انا ما عملتش كيفك اصلا انا مش هكا مكتوب عندي انا وكيف انا عملت اكس فوا اكس بلوس 1 سور 2 اكس موان 1 سور اكس اكسبونونسيال 2 اكس استناني جو برون نوت باش نتبعك واللي عنده اي ايدي يقول لي ترى عاود ملي بشوي باه x fois facteur de facteur x plus 1 sur 2x علاش 1 sur 2x 2 sur x مو خاطر انت دير قلت لي باش تحط x en facteur اي اللي عندك باش تضرب 1 sur 2x مو كنت بعد كي تضرب x مش x الفوقانيه تنحيها من اللوطانيه تولي 2 sur x فهمت ابا انت عندك 2 تولي 2 سور اكس اي اكس سور 2 اكس هكا كما مش سور 2 اكس 2 سور اكس هكا هاو مش سور 2 اكس فهمتك 2 سور اكس موان امشي اكسبونونسيال اكس سور اكس لا موان انا عملت موان 1 سور اكس اكسبونونسيال 2 اكس كيفاش تهبط كل شيء اللوطه قلنا اللي نحطوه اون فاكتور يا يوسف نقسموا عليه sinon en développant ma hache t'arrête à qui qu'il y a ma poliche neuf l'expression je reviens donc ce qui est à l'intérieur de la parenthèse à des chiatines hein plus l'infini 1 ça peut être bien c'est 1 ou c'est 0 c'est plus l'infini c'est de ma sinu moira moi l'infini c'est de ma sinu moira donc le coup c'est de ma sinu مون انفيني باهي ياسر و اكس الكاري اللي حطيناها لبرا قداش تعطينا هذه؟ بلوس لانفيني بلوس لانفيني بلوس لانفيني فور مون انفيني سا دون كوا؟ مون انفيني تري تري بيان لا لا لو برودوي مون انديتيرميني راه وقتاش نقولوا فور مون انديتيرميني فور مون انديتيرميني كيف دعنا بلوس لانفيني كي تجمعها مع مون انفيني فهمت؟ اما كي تضربهم في بعضهم سي لا ريغل دي سيني بلوس لانفيني فور مون انفيني قال مون انفيني ولا موان لانفيني موان لانفيني تيغال بلوس لانفيني كيما كاينهم لي سيني لانفيني فوا لانفيني ايغال لانفيني فهمنا اما مش كي نعملو الصرف وي كي يبدا عندنا زيرو فوا بلوس لانفيني هذيك حاجه اخرى زيرو زيرو فوا لانفيني سي اون فورم ديتيرميني احنا ما عندناش زيرو فوا لانفيني احنا عندنا هذه هي اكس كاري اللي هي قداش نكتبها الليميت نتاعها قداش الليميت نتاع اكس كاري في البلوس لانفيني بلوس لانفيني بلوس لانفيني واللي اوتر بارونتيز قداش موان لانفيني دونك البرودوي شي يطلع موان لانفيني فوالا هاكا نكتبها لهنا بالكبير لانفيني خذوها قاعده ديما سي فولي لانفيني ملتوبلي بار لانفيني سي تيغال لانفيني فهمنا ما يقلقش لانفيني فوا لانفيني سي تيغال لانفيني لي فورم انديتيرميني انهم مثلا زيرو فوا لانفيني اوكي سي سا سي اون فورم انديتيرميني اوكي
واضح d'accord plus l'infini زيدها moins l'infini c'est une forme indéterminée l'infini sur l'infini c'est une forme indéterminée ou 0 sur 0 c'est une forme indéterminée au moins مش برشا هما اربعه les formes indéterminées c'est clair واضح ben نتعداو للاكزامبل الثاني donc عندنا la limite en plus l'infini ملي على يوسف l'expression ben 2 exponentielle de x 2 exponentielle moins x sur ça n'a pas le cas de 2 exponentielle de x ou la 2 exponentielle x 2 exponentielle de x x moins x sur x au carré le كل خلينا نعمل على طلع اي كان ايش بالكاس اه سي بون moins x le كل sur x carré moins x كل divisé par x carré ben en fait tu fais un bien déjà le fou quand dit 2 exponentielle x ça donne quoi fait plus l'infini Eddie plus l'infini moins x moins l'infini déjà il faut déjà tu vas être forme indéterminée ou l'autre à l'infini c'est de plus l'infini au carré ça plus l'infini يعني forme indéterminée بالقوي كانت Qui a une idée, voilà. Qui a une idée, comment est-ce qu'on... Hato x en facteur. Ben, fikra. Je connais un de fikra. Monsieur, nous avons 2 exponentielle de x à la x au carré moins x à la x. Moins x à la... x au carré. Sahit, malade, qu'assam. A moins b sur c, toi les a sur c, moins b sur c. Oui, ça c'est l'idée. Fikra. Voilà. Donc, je vais l'appliquer. Limite. Donc, هذه واحدة moins donc on a x sur x carré. Ça relève x sur x au carré. Bon, x sur x carré, on peut simplifier ça. Toi les x. Toi les x. Ben, toi les 1 sur x. الدوه هذه نجمون هبطوها قدام الراسيونال ما يقلقش هو x sur x كاري تولي 1 sur x 1 sur x 1 sur l'infini ça donne quoi 0 0 exponentiel x sur x كاري ça donne quoi plus l'infini plus l'infini لا تذكرش اش قلت انا قبيليك القاعده سي بون سي فوالا exponentiel n x sur x à la puissance p ديك باش تعاوننا ياسر ياسر Donc, c'est égal à plus l'infini fois 2 plus l'infini. Ou l'autre, c'est égal à 0. Donc, plus l'infini. Ou l'autre, comment dirais-je, l'autre, ça donne 0. Donc, le col, le plus l'infini. Très, très bien. C'est égal à 0. Donc, finalement, c'est égal à plus l'infini. Voilà. Ben, on passe. Limite l'imbat. Donc, exponentielle x sur x carré plus 1. Hakole, la limite en plus l'infini. Donc, l'infini. Exponentielle x sur x carré plus 1, c'est ça? Plus 1. Bon, kif kif, donc, ils sont tous des formes indéterminées. Donc, exponentielle x sur plus l'infini, ça donne quoi? Plus l'infini. Plus l'infini, ou x carré plus 1, je t'attine. Plus l'infini. Donc, l'infini sur l'infini, c'est une forme indéterminée. Ah, je connais un doux hal limite. Qui nous propose l'exponentielle Non, mais tu mets toi en facteur, madame واحد le four, donc et nous en facteur. Qu'est-ce qu'il y a le hal Exponentielle de x sur x au carré plus. Sahid, taba, n'imlih, n'exmo à la x carré, le four ou l'autre. D'accord X carré, ou l'autre, j'ai laissé la même chose. Rate en face, ça.
إله إلا الله. ركز معايا مليح هنا. نجيو لل هذه اكسبونونسيال اكس سور اكس كاري اش تعطينا في ال تعطينا في البلس لانفيني ها تعطينا بلس لانفيني هاك ولا بلس لانفيني باه واللوطه ما ايراسيونيل ولا لا نجم نحيو اكس كاري اكس كاري فوالا ناخذ لو مونوم دو بلو دوغري في لانفيني صح ولا لا دونك اش تعطينا اكس كاري سور اكس كاري ولا x كاري سور x كاري قداش تعطينا؟ مش تعطينا 1؟ اه هكا ولا لانفيني سور 1 قداش؟ كيفاه مشي لا لانفيني صحيت بلوس بلوس لانفيني بلوس لانفيني صحيت اسكو سي كلير؟ مسيو ما اه يوسف وي شنو ما فهمتش ما فهمتش اش عمل لوطا ما هو لو بلو دوغري هو x كاري ولا لا؟ نو شنو عملنا؟ المهم نعرف احنا الاكسبونونسيال بارابور للاكس ديما تغلب الليميت نتاعها في البلوس لانفيني. دونك كيس كون افي؟ جينا قسمنا على اكس كاري فوق ولوطا. الفوق تولي اكسبونونسيال اكس سور اكس كاري واللوطا تولي اكس كاري بلوس 1 سور اكس كاري. باهي هكا ولا؟ مسيو انا اللي ما فهمتوش اللي هو اكس وكاري كيفاش حنعمل لوطا والفوق خاطر عندنا بلوس احنا. شنو عندنا بلوس؟ ما فهمتكش. الكونتيتي الفوقانية شكون هي؟ اكسبونونسيال اكس ولا معايا لهنا ولا قسمتها على اكس كاري والكونتيتي اللوطانيه اي آه في تحت على اللوطانيه كيفاش طلعت هذايا سي اون فونكسيون راسيونيل كسر والفونكسيون راسيونيل كيفاش تحسب الليميت تحسب المونوم دو بليو دوغري لو بليو دوغري فوق قداش اكس كاري اكس كاري واللوطا x au carré. Donc il y a bien des fonctions rationnelles. Fait l'infini, dis-moi de plus haut degré à plus haut degré. Akahaw. X carré sur x carré. Si tu simplifies, quand est-ce que tu as x carré sur x carré 1. Donc limite est là 1. Donc elle est plus l'infini sur 1. Ou elle est très pratique une autre technique, Youssef. X carré sur x carré, mouche 1. L'autre 1 sur x carré. Yani, il y a des gens qui trouvent 1 plus 1 sur x carré. واضح وكي تعمل اكس كاري في البلوس انفيني تعطيك تعطيك الانفيني 1 سور اكس كاري تعطيك 0 دونك تقعد لك 1 فهمت توا؟ اي واضح كسوا هكا ولا هكا دونك الليميت تاع الاكسبرسيون هذه طلعت في الاخر بلوس الانفيني بلوس الانفيني فوالا نتعداو للي من بعد دونك اكسبونونسيال 2 اكس من اللي على يوسف ليميت اون بلوس الانفيني كالعاده اكسبونونسيال exponentielle 2x moins exponentielle 2x moins x hein ouais 2x moins entre parenthèses moins, entre parenthèses x plus 1 x plus 1 5 parenthèses hein fois exponentielle de x exponentielle x mais allez papa on analyse petit à petit on voit que, qu'est-ce qu'on va avoir exponentielle 2x ça donne quoi fait plus l'infini plus l'infini. Plus l'infini. وهذا كيف كيف قداش؟ plus l'infini. و x plus 1 قداش؟ plus l'infini. Donc, الكونتيتي هذه. أخطأنا بالسينما، خليهم بعد، خليهم بعد سينما. ما يقلقش. الكونتيتي هذه ساعة وحدها. قداش؟ plus l'infini. plus l'infini. هذه plus l'infini. وقلنا الأخرى زاد كيف كيف plus l'infini. plus l'infini. وبيناتهم سينما اش تولي؟ لي فورم انديتيرميني هاك ولا دونك شكون يعطينا حل كيفاش نحيو الانديتيرميناسيون دون سيت ليميت لا شكون عنده اون ايدي نعملو اكسبونونسيال فوا 1 بلس اكسبونونسيال اكس انا تقول انت حطوا اكسبونونسيال اكس اون فاكتور ها باش نتابعك بشوي بشوي باش نحط اكسبونونسيال اكس اون فاكتور اونتر بارونتيز كيس كون فاميتر لهنا اش عندنا اكسبونونسيال 2 اكس ولا كي تحط اكسبونونسيال اكس اون فاكتور اش تقعد تقعد اكسبونونسيال اكس تقعد اكسبونونسيال اكس باهي ياسر باه موان سي احنا الاخرى باش مش ننشروها
مش نعمل النش لا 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 مش نشرناها مش نشرناها حطينا ديركتوم إكس إكسبونانسيال إكس أون فاكتور هي ديجا بطبيعتها عندك ديجا إكسبونانسيال إكس أون فاكتور في الثانية أنت جوست حطينا واحدة منا واحدة من هنا حطينا أون فاكتور هاك كيسكو سادان فهمنا به هذه ما تقلقش إكسبونانسيال إكس ما تقلقش قطر عليش مش تعطينا بلوس لانفيني ولنا اكس بالانسيال اكس مش بلوس لانفيني بلوس لانفيني و اكس بلوس 1 مش بلوس لانفيني و سي اه شنية الحل هاي باقي فورما ديترميني بلوس لانفيني و بلوس لانفيني و بيناتهم سي لازم لموعة تتنحى هذيك كيفاش تتنحى نعرش به هاتو نزيد نعطيك انا حل اخر انتي حطيت اكس بالانسيال اكس فاكتور ولا زيد معها اكس انتي اون فاكتور تولي هذه اكسبونونسيال اكس سور سور اكس سور اكس مسيو علاش زدنا اكس باش نرتاح من هذه هذه مش اكس بلس 1 باه اكس بلس 1 كي تحط اكس اون فاكتور باش تولي اكس بلس 1 لو تو سور اكس ولا والا 1 بلس 1 سور اكس كيما يظهر لك هب هكا ولا نكتبها اوترومون هاتوا نكتبها اوترومون هاي 1 بلس 1 سور اكس واضح ولا ريتها انت ما قاعده اكس بلس 1 وحدها ولا كي تحط اكس اون فاكتور تولي اكس سور اكس هي 1 بلس 1 سور اكس هاي هاي جا نحسبوها واحد هاي x exponential x واضحة الفاكتوريزاسيون كيف جات ولا عطينا المرة الأولى exponential x on factor قاعدت فورما ديتيرميني زدت كملت حطيت x on factor معاه هاي بابا x exponential x هذايا بطبيعتها في البلوس لانفيني اش تعطيك؟ بلوس لانفيني بلوس لانفيني ماهيش فورما ديتيرميني مورا واضحة بلوس لانفيني فوا بلوس لانفيني ما تقلقش بصا على الانتيغيور دو لا des parenthèses. Exponentielle x sur x, ça donne quoi fait le plus infini? Plus l'infini. Plus l'infini, des formes usuelles. Parfois. Dites-nous, Moura, Wab. Quand on a 1 plus 1 sur x, 1 sur x, quand est-ce qu'on a fait le plus infini? 0. 0. 1 sur l'infini, quand est-ce qu'on dit? 0. 0. 0. Helias. Aïwa, hertèh, n'a même pas chèque l'école. Ah, c'est. 0 plus 1, quand est-ce qu'on dit? Ah. Donc, vous avez plus l'infini. Plus l'infini moins 1, je t'attire. Plus l'infini. Plus l'infini. Plus donc, l'infini. Donc, la quantité, elle est entre parenthèses, elle colle. Ça donne quoi? Plus l'infini. Ça donne plus l'infini. Ah. Ça donne plus l'infini. Ou le bar à Z a plus l'infini. Donc, produit shit là. Plus l'infini. Plus l'infini. Très, très plus bien. L'infini. Très, très bien. Wad halakey ou le? Yes. Donc, il y a 1, 2, 3, 4, les 4 premières limites. Je vais les placer dans le fichier. Alors, comme bad, comme les exercices corrigés, on a bad comme fichier PDF. Donc, correction par l'exercice 7 ou l'exercice 8. Tu as le groupe? اي على الجروب على الجروب جوست بعد ما تشوف السيسيون تونا معاكم باسون شنو مازال لنا تو شنو مازال لنا هادي اكس فوالا تا دو اكس و تا دو اكس راسي يوسف تدي تمل علينا تمل علينا دونك عندنا لا ليميت كالعاده اون بلوس انفيني فهمنا كيفاش نتصرفوا معاهم تو لا ليميت في البلوس انفيني ها الفوق عندنا غاسين دو شكون غاسين دو اكسبونونسيال اكس بلس انا بالغاسين ما نفهمهاش مسيو تنجم تفسرها لنا اون ديتاي ها ها تبعني واذا كان فما اي حاجه كي نفا با تو ماريت تقول لي هذه مسيو سور اكس سور سور شنو يوسف سور اكس باه شكون اللي قالت لي بالغاسين ما نعرفهاش ما نفهمهاش ياسمين نيز سامحني شكون ياسمين ياسمين نيز باه ياسمين الراسين شكون يعكسها؟ معاش الحاجة اللي تنحي الراسين شنو هي؟ البويسونس بويسونس الكاري الكاري هكا ولا لا؟ كاري يعني كي تعمل راسين وكاري مع بعضهم كانك ما عملت حتى شيء صح ولا لا؟
اي ريغارد بيان باش نسالك انت خليوها هي تجي شوف je vais réécrire ça autrement. Bon, je vous propose ça. Mais je ne vais pas faire exponentiel x qui est là, plus 2. Je vais Monsieur كانت عندنا احنا لهنا اكس شنو تبدل من الكريت صحي شنو تبدل من الكريت الاولى للثانيه انه راسين وليت على الكل قلنا احنا الراسين والكاري لهنا ما عنديش راسين الراسين والكاري معاكس بعضهم ولا تحب تعمل راسين تبداو كاري سكري كاري وبوش نخدموا في بلس انفيني يعني اكس بوزيتيف يعني راسين دو اكس هكا ولا ولا هنا نربحوا حاجه تريز انتريسون نفس الاكسبرسيون هي بيدها جو بو ليكريغ اوترومون دونك ا بلس بي لو تو سور سي تولي هكا وحدها بلس كيف كيف دو سور اكس او كاري ريتها ها ايش يصير سديك انا نقصد الثانيه هذيك مش نعاودها هي بيدها فهمت فهمتك واضح؟ دونك شنو نربحوا لهنا؟ قداش تجي اكسبونونسيال اكس سور اكس كاري؟ بلوس لانفيني ودو سور اكس كاري دو سور لانفيني بلوس لانفيني لا عاد رد بالك زيرو زيرو كونستانت على لانفيني هذا يا سيدي قالها بلوس لانفيني اكوردو وقلنا كونستانت على لانفيني اش تعطينا؟ تعطينا زيرو يعني اون تو بور تو اش يعطينا؟ كل في الكل ها بلس انفيني سي تري بيان تري تري بيان هذيك هي ليميت فهمتوا لاستوس هذيك هي الفكره هذيك هي ليدي داكوردو بالنسبه للوك ديما اون شيرش اميتر اكس اون فاكتور وك الحكايه هذوك فهمت في الاكسبونونسيال كاين اون ريزون اوترومون فهمت اش قعدنا لا ديرنيغ ليميت فوالا Voilà. Ben, mais là, Youssef. C'est du X. شوف, en plus, là, même, ما تحكمش على الليميت بالقال الراجل بالجهام نتاعها. مش على خاطرها هكا الاكسبرسيون كومبليكي شويه ولا راسيونيل ولا اللي هو معناها صعيبه بالعكس. داكوردو؟ ايش عندنا الفوق؟ عندنا اكسبونونسيال 2X هكا ولا؟ اي بلوس اكسبونونسيال. 2X بلوس X او كاري. بلوس X او كاري. بلوس X او كاري. Sur x au carré. Sur x carré. Hein? Plus x. Plus x. Moins 3. Moins 3. Mais, ainsi. Bon, il dit que ça se voit, elle est en forme indéterminée. Ou est-ce que elle est en forme indéterminée? Le plus l'infini exponentiel 2x. Plus l'infini ou x carré plus l'infini. Il y a un foucan et plus l'infini. Vous l'autant et kif-kif. Déjà, polynôme, je n'ai pas le plus haut degré barque à Youssef. يبدا بولينوم ناخذ كان اكس كاري كها تعطينا بلس لانفيني فوالا دونك سا سي اون فورم انديتيرميني لانفيني سور لانفيني شكون يقول لي الحل زعما نخرجوا اكس كاري اون فاكتور نخرجوا اكس كاري اون فاكتور وي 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 اسهل اي بي فكره فكره دونك كي نحطوا جو في ماتخ دا يكون اونتر بارونتيز كي تحط اكس كاري اون فاكتور اش قلنا احنا قلنا اللي نحطوه اون فاكتور اش نعملوا نقسموا عليه ولا نقسموا عليه كانت اكسبونونسيال 2 اكس اش تولي ولا اكسبونونسيال 2 اكس سور اكس كاري اكس كاري وكانت اكس كاري تولي اكس كاري سور اكس كاري يعني تولي ان صحيح تولي ان اللوطة كي تحط اكس كاري اون فاكتور بولينوم عاد هذا بالطبيعة كل ساهل عاد ميتخ اونتخ بارونتيز نخرج اكس كاري اون فاكتور كيف كيف كما قلت دونك اكس كاري في بقعة اكس كاري اش تولي عندي؟ وفي بقعة اكس اش تولي؟ ان سور اكس تري بيان كانت اكس تحط اكس كاري اون فاكتور تولي ان سور اكس قلت بوسونس اللي خرجت اكبر وكانت 3 اش تولي؟
3 sur x au carré. Très bien. 3 sur x au carré. Voilà, tu as dit x au carré, fait numérateur ou dénominateur. On peut les simplifier, voilà. Oui. Ah, je suis en oui. X carré four, x carré l'autre. Allez, rekzo à l'albéki, t'as vu? T'as vu, ça donne quoi? Donc, égal. Donc, exponentielle de 2x sur x carré, ça donne quoi? Plus l'infini. Plus l'infini. Plus 1. Plus l'infini. Plus l'infini. L'année, 1 sur l'infini. 0. 3 sur l'infini. 0. Donc, je vais faire l'autre. Plus 1. Donc, il faut que plus l'infini ou l'autre 1, quand je vais faire plus l'infini. Et voilà. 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 Ça, là, il y a plutôt. Ah. Et comme il y a quelque chose qui ne va pas. مش مفهومة vous me posez vos questions. Oui. شكون عنده سؤال؟ صافا صافا باه دونك باش نرجع لل نرجع لل للسيري و بون فما لي ليميت بون ليكزارسيس 12 ما خلطناش اليوم سون دي ليميت في الزيرو يظهر لي هكا ولا لا؟ واحدة في الزيرو واحدة بلس لانفيني واحدة فوالا فما هي واحدة في الزيرو واحدة في بلس لانفيني باه ابار سا باش نمشيو شوية للتود دو فونكسيون موينون الفونكسيون اكسبونونسييل بردو هاوكا ليكزارسيس 18 سي ان ليكزارسيس تري تري سامبل ساهل باهي و شكون الاخر ليكزارسيس 20 دونك جو فوز انفيت بالنسبة اللي تحبوا غدويكا داكوردو باهي كالعادة اي جست نثبت في لي زونجاجمون تاعي مي اون برانسيب غدوة نفس الوقت الستة اون فاي سي دو فير خلينا نختار ان بون اكزرسيس هكا يكون رونك مسيو لي زيكزرسيس موجودين على الجروب اي موجود على الجروب عطيتكم اللي اون فاي فير ليكزرسيس 21 مش 20 18 و 21 نعملوا 18 و 21 داكوردو باهي راهو سامبل ما فيهم حتى شيء داكوردو سون دي زيكزارسيس دو تيب تيب باك فهمنا فوالا و فوالا ان شاء الله ان شاء الله ا دوما ان شاء الله باهي ستة غدوة مسيو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الي بون نوي و بون ترافاي عايشك تو ماما واللي عنده اي حاجة يمبوز ساتيسفيان داكوردو Merci, monsieur. Allez, bonne nuit, bonne nuit.